Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Stwórco gwieździstych przestworzy i wieczne światło wierzących, Chryste, coś wszystkich odkupił, wysłuchaj naszą modlitwę. Zdjęty litością nad światem, któremu śmierć zagrażała, Jego zbawieniem się stałeś i uzdrowiłeś z niemocy. Świat już pogrążył się w mroku, lecz Ty, jak słońce promienne, z łona dziewicy wyszedłeś, zrodzony przez nią w czystości. Byty niebiańskie i ziemskie, posłuszne Twoim rozkazom, hołd Ci składają w pokorze i sławią Twoją potęgę. Ciebie Najświętszy prosimy, nim przyjdziesz sądzić sumienia, obroń nas w życiu doczesnym od przewrotności szatana. Chryste nasz Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem będzie podzięka i chwała przez całą wieczność bez kresu. Amen. Ci, którzy we łzach sieją, rządzi będą w radości. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami: wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, rządź będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ci, którzy we łzach sieją, rządzi będą w radości. Niech Pan wspiera naszą pracę i zawsze czuwa nad nami. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Pan wspiera naszą pracę i zawsze czuwa nad nami. Chrystus pierworodny z całego stworzenia ma pierwszeństwo we wszystkim. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uczynił godnymi uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swego Syna umiłowanego. W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym z całego stworzenia. Bo w Nim wszystko zostało stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi,
byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i w Nim wszystko ma istnienie. On jest głową ciała, czyli Kościoła, i On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, by sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Bóg zechciał bowiem, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą, to co na ziemi i to co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus pierworodny z całego stworzenia ma pierwszeństwo we wszystkim. Nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte, i ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Panie, Ty jesteś tym, na którego czekamy. Ty masz przybyć, aby lud swój zbawić. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, Ty jesteś tym, na którego czekamy. Ty masz przybyć, aby lud swój zbawić. Pokornie błagajmy Boga Ojca, który posłał swojego Syna, aby nam przyniósł wieczny pokój. O Panie, niech przyjdzie Królestwo Twoje. Ojcze Święty, wejrzyj na swój Kościół, przyjdź i nawiedź tę winorość, którą zasadziła Twoja prawica. O Panie, niech przyjdzie Królestwo Twoje. Boże wierny, pamiętaj o wszystkich synach Abrahama i spełnij obietnicę, jaką dałeś ich przodkom. O Panie, niech przyjdzie Królestwo Twoje. Boże najłaskawszy, wejrzyj na wszystkie ludy, niechaj Cię wielbią za Twoje miłosierdzie. O Panie, niech przyjdzie Królestwo Twoje. Wiekuisty Pasterzu, nawiedź swoją owczarnię i zgromadź wszystkie owce na miejscu Twego pastwiska. O Panie, niech przyjdzie Królestwo Twoje. Pamiętaj także o wszystkich, którzy w Twoim pokoju odeszli z tego świata. Dopuść ich do chwały z Twoim Synem. O Panie, niech przyjdzie Królestwo Twoje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, spraw, aby nadchodząca uroczystość narodzenia Twojego Syna przyniosła nam łaski potrzebne w życiu doczesnym i przygotowała nas do szczęścia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.